Serdecznie zapraszam do odcinka 161 Mrocznej Historii pod tytułem Rewolucja, część 5, sekta. W odcinku 160 opowiedziałem o wydarzeniach prowadzących do wybuchu rewolucji francuskiej. W tym odcinku opowiem o Jakobinach. Jak wspomniałem w poprzednim odcinku, w średniowiecznej Anglii za czasów króla Henryka VIII doszło do rozłamu pomiędzy królem Anglii a Rzymem i powstał Kościół anglikański. Kościół ten był jedną ze wspólnot protestanckich, jak luteranizm, kalwinizm, baptyzm, metodyzm i zielonoświątkowcy. Wynika z tego, że katolicyzm na Wyspach Brytyjskich przetrwał zaledwie 700 lat. O ile Kościół katolicki został założony około 2000 lat temu przez Jezusa Chrystusa, który powołał 12 apostołów i ustanowił świętego Piotra pierwszym papieżem, o tyle Kościół anglikański założył angielski król Henryk VIII Tudor w 1534 roku. Założyciel Kościoła katolickiego jest synem Boga. Natomiast król Anglii był tylko osobą świecką na wysokim stanowisku, która odziedziczyła tron na podstawie sukcesji dziedzicznej. Podobnie przeciwko Kościołowi katolickiemu wystąpił Marcin Luter, który założył Kościół luterański w Świętym Cesarstwie Rzymskim, czyli I Rzeszy Niemieckiej w 1517 roku, czy Jan Kalwin, założyciel Kościoła kalwińskiego w Szwajcarii w 1519. Jednakże projekt Rewolucja Francuska nie mógł wskazywać na jego twórców, czyli króla Prus Fryderyka II Wielkiego, króla Anglii Jerzego III, masonów czy Żydów. Dlatego też postanowiono założyć sektę. Początkowo sektę nazwano Klubem Bretońskim, założonym w 1789 roku, z inicjatywy antyrojalistów z Bretanii, którzy mieli działać w Stanach Generalnych. Bretonia, współcześnie rejon administracyjny Bretania, była krainą historyczną w północno-zachodniej Francji, a jej mieszkańcy byli ludnością celtycką zamieszkującą te tereny. Bretończycy wywodzą się od Brytów, którzy w V wieku uciekli z Wysp Brytyjskich przed najazdem Anglów, Sasów i Jutów, plemion zamieszkujących tereny obecnych Niemiec i Skandynawii. Spotkania klubu bretońskiego przeniosły się wkrótce do klasztoru dominikanów w Paryżu, katolickiego zakonu kaznodziejskiego, założonego w roku 1216 przez świętego Dominika Guzmana, wygłaszającego kazania w celu zbawienia dusz. Ponieważ Dominikanie zwani byli również Jakobinami, dlatego też członków klubu bretońskiego zaczęto nazywać Jakobinami. Na czele klubu bretońskiego stał Maksymilian Robespierre. 10 sierpnia 1790 klub zmienił nazwę na Stowarzyszenie Przyjaciół Konstytucji. Podobno Jakobini dążyli do powołania wybranego demokratycznie Narodowego Parlamentu, który miał być symbolem suwerennego państwa. Jednakże wkrótce wywołali wojnę Francji z Austrią i jej koalicją, czyli Prusami, do których dołączyły Wielka Brytania, Hiszpania, Niderlandy i inne mniejsze państwa. Pretekstem do wywołania wojny było rzekome dążenie Francji, rządzonej przez Jakobinów, do rozszerzenia idei rewolucyjnych poza granice kraju. W oficjalnej wersji Francuzi chcieli bronić rewolucji przed siłami konserwatywnymi, podczas gdy Austria, wspierana przez Prusy, dążyła do stłumienia rewolucji i przywrócenia monarchii we Francji. Wydaje się jednak, że powody wybuchu tej bezsensownej wojny były całkiem odmienne.
Dzięki wywołaniu wojny Jakobini mogli wprowadzić totalną mobilizację i terror w walce wewnętrznej. Na początek rozprawili się z żyrondystami, przedstawicielami inteligencji i burżuazji, którzy reprezentowali początkowo ich prawe skrzydło. Po aresztowaniu przywódców żyrondystów Jakobini wprowadzili rewolucyjną dyktaturę i od tej pory mieli nieograniczone wpływy w Komitecie Ocalenia Publicznego. Jakobini dokonali wielu zbrodni i 27 lipca 1794 ich krwawa dyktatura została obalona. Klub został rozwiązany przez Konwent Narodowy, a jego przywódców, w tym Robespiera, stracono na gilotynie. W 1795 doszło do białego terroru, podczas którego w odwecie za zbrodnie rojaliści zamordowali wielu Jakobinów na południu Francji. Jakobini działali nie tylko politycznie, ale występowali przeciwko klerowi katolickiemu i religii chrześcijańskiej. Jak na sektę przystało, ustanowili kult Istoty Najwyższej. Kult Istoty Najwyższej, którego głównym propagatorem był ateista Maksymilian Robespierre, stał się formalną religią państwową we Francji, wprowadzoną dekretem Konwentu Narodowego 7 maja 1794 roku. Kult ten zakładał istnienie Boga rozumianego na sposób deistyczny oraz nieśmiertelność duszy. Bóg w rozumieniu członków sekty Jakobinów istniał tylko jako bezosobowy stwórca mechanizmu świata, ustalającego jego prawa i nie ingerującego w jego losy po stworzeniu. Deiści odrzucali cuda, objawienia i dogmaty kościelne. I co najciekawsze, wśród zagorzałych deistów byli masoni, jak Voltaire, Diderot oraz Polak Tadeusz Kościuszko. Dla przypomnienia, Denis Diderot był jednym z głównych twórców Wielkiej Encyklopedii Francuskiej, która była poprawioną na modłę masońską wersją angielskiej encyklopedii Ephraima Chambersa opublikowanej w 1728 roku. W kulcie sekty Jakobinów promowano tzw. cnoty republikańskie, czyli patriotyzm, odwagę, braterstwo, oddanie ideałom wolności i równości, gotowość do poświęceń i przedłożenie interesu państwowego nad osobisty. Niestety sekta Jakobinów i jej kult Istoty Najwyższej miał wielu zwolenników, których we Francji było około 400 000, jak również za granicami Francji, między innymi w Polsce, wyznawał ich ideę sławny Polak Tadeusz Kościuszko. Istocie Najwyższej poświęcono święto 8 czerwca, które odbyło się tylko jeden raz. Natomiast na wszystkich budynkach publicznych, w szczególności nieużytkowanych kościołach katolickich, umieszczone zostały tablice głoszące uznanie Istoty Najwyższej przez naród francuski. Jaką istotę najwyższą mieli na myśli projektodawcy tych tablic, umieszczając je w kościołach katolickich? Jeżeli nie mieli na myśli Boga, to musiała to być postać ludzka pretendująca do tego tytułu. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek 161, w którym opowiedziałem o sekcie Jakobinów i ich kulcie Istoty Najwyższej. Serdecznie zapraszam do odcinka 162 pod tytułem Rewolucja część 6 Vendée.